Система готова к работе. Приложите электроды к груди пациента. Детский режим. Режим для взрослых. Подключите электроды. Не дотрагивайтесь до пациента. Идет анализ ЭКГ. Рекомендуется разряд. Нажмите кнопку разряда. Произведен один разряд. Начните процедуру СЛР. Сделайте искусственное дыхание. Сделайте искусственное. Система готова к работе. Урządzenie sprawne. Система готова к работе. Урządzenie sprawne. Przyklej elektrody do gołej klatki piersiowej poszkodowanego. Nie dotykaj poszkodowanego. Analiza rytmu serca. Podłącz przewód. Elektrody dla dziecka. Elektrody dla dorosłego. Przyklej elektrody do gołej klatki piersiowej poszkodowanego. Podłącz przewód.